Hambai chini media freno sung tini chini mongya kami blog by khobjak nuna sora bisini khoroksa chini takuk belai cherai 14 hode 15 bosorni boyos bung Ranjit Debrama Ranjit Molsom bini nukhungo belai obostha hamyani bagui ang watin sijono nogo mairung krui mai krui ri krui ni bagui bo Taipung ni jora bunga bo hawai dagi jagoi taipung khakna hadi hinjagoi taipung khangna phaitani watai tem phaiman jarago taipung khangna thangtani buhang sagani klaikha hangkaino buhang bedek oron hoite tawoi usor jara tai parangai thangka hangka songe no chini bisini je leader chini borom ganang bike Molsom ani bonduno tai ojaga tong chin tuisarai song chin dapa bonsong borok khobor hoka hangkaino sungbo haino chini borom ganang Honorable Sir Utpal Debrama sung khobor hoka khobor homan logi no chini borom ganang Sir Utpal Debrama bahino chini je Ranjit Molsomni nukhungo sobanan bagai bonus sobanan bagai borang rir hoka chini tipra mothan bisingtei hangka amon bagai sung tipra mothan hoitebo chini sar no hoitebo sung rang kisak collection khainai bini nukhungo phai soba phaika hangka chini soba thani chini logi tongo chini Taimadu Sub-Zonal Chairman Borom Ganang Ramsing Hilema Molsom Tachin Tipra Mothani Netritorok ang belake hambai mai rochin bubagra tai chini Sar Utpal Debrama oma haikai borok sogyani jora sogyanu khungo suba horman bagai belake hambai sar jeng aban bagai sar mama bagai chin bubagra no belake na hambai mai ro tai chin je khosa je subana chin Tipra Mothana hoite borok no ba hambai mai ro belake na borok nukhung borok bokasangkha hangkai Serani condition doctor ba sama yagulo X-ray to khaika haipano telamoro hospital CT scan krini bagai jibi sak hamnago talangai nai CT scan khaika angkai beleke clear nai hine sini doctor sabo saka amon bagai jengba hane khatong thogo tini chogya nukhungo rang kisa soba phaima mani belai kha kasang kha tai hamba yapar pir hane hai sini borong gana sarot ponnobo hambai